cette situation. Ficelé à un poteau, bloqué dans tous mes mouvements, le cou la tête immobile pour empêcher les moindres déviations. Ainsi, cette goutte d'eau si inoffensive arrive à tomber toujours au même endroit, avec précision, juste là, sur ma tête, toujours au même endroit. C'est ainsi qu'elle arrête ma vie à chaque instant, qu'elle s'insinue dans mes pensées et marque le temps d'une manière si difficile à oublier. Je suis condamné à la goutte d'eau jusqu'à l'instant de ma mort. Je ne me souviens même plus pourquoi. J'ai même du mal à me souvenir de mon nom ou de ce que j'étais avant d'être attaché à cet endroit. Je ne me souviens plus si j'habitais tout seul ou si j'avais une famille. Je ne sais plus rien, sauf qu'une goutte d'eau tombe sans cesse sur ma tête. Rien, sauf le tapotement tenu de la goutte sur mes os, qui marque en cadence la fuite du temps. Je resterai ici jusqu'à la fin de mes jours. Seul, cette impitoyable goutte me rappelle que j'existe. Elle frappe sur mes os, sournoisement, jusqu'à frayer un chemin à ce liquide mortel qui pénètre lentement mes os et mes réflexions dans une sorte de chute. Il y a des moments où la campagne verte et le soleil radiant arrive à mon esprit. Puis, je retourne à la réalité de ma triste existence. Je me réveille toujours avec une douleur amère dans mon âme, mortifié par l'angoisse de ne pas pouvoir échapper à ma condition. Ces coups, encore une fois, torturent ma vie. Le sang rebondit contre le mur de ma cellule, humide comme l'eau qui l'envahit, sombre comme mes pensées. Puis, l'eau tombe sur ma tête et glisse moqueuse entre les pores de ma peau pour former de nouvelles gouttes qui tombent à leur tour de mes oreilles, de mon nez ou de mes lèvres pour frapper les sols et donner de nouveaux échos. Parfois, j'entends le son d'une goutte dans la mare qui m'entoure et ça me fait peur. Je n'arrive plus à distinguer le souvenir de chaque goutte ni la crainte d'autres gouttes. Chaque jour, je reçois la visite de mon gueulu, qui me nourrit, insensible à mes pleurs et à mes supplications impotentes. C'est la seule personne que je vois depuis tellement de gouttes. L'espoir de sortir d'ici, quelquefois, il devient fort et me fait pleurer de rage, d'impuissance. C'est alors que la chambre noire où je médite mon crime se gonfle des râles de gamins abandonnés. Puis je retourne à la monotonie de ces terribles gouttes qui se présentent brusquement dans mes passés, petit à petit, et me rappellent ma condition de prisonnier. D'ici peu, l'eau finira par miner mes os, attendra mes cerveaux, pour en déchirer les tissus, se mélanger avec mon sang et achever ma vie. Le seul espoir de sortir d'ici, c'est la mort que je désire ardemment. Mais le gueuleux n'a pas de pitié et ne me donne pas la mort. Il faut que j'attende le moment où l'eau viendra à bout de moi. Il faut que j'attende jusque-là pour être libéré de cette torture à attendre et à désirer la mort, pour vivre sans ces tourments qui m'arrachent les larmes. Je ne sais plus qui je suis. Je ne sais plus qu'une rage irréductible et une tristesse infinie. Un espoir de mort. La mort, ce désir qui n'arrive jamais.
Otra negra nube viene a arrancarme el corazón con su lluvia de platino, guillotina del amor. Ya no quiero más mentiras con collares de emoción. Solo quiero despertarme en el sueño de morir. Dame un cielo donde pueda arañar la libertad. Dame un cielo donde pueda besar a la oscuridad. Qué brillantes son las calles cuando el latido se va. Negro y oro enamorados cuando el sol se empieza a ahorcar. Ya no quiero más mentiras con postizos de ilusión. Solo quiero despertarme en el sueño de morir. La libertad es la cárcel más grande de todas las cárceles. La libertad es la cárcel más grande de todas las cárceles.